Hello, yiem longx yietc zungv mienh muoz camv aac, yaac laengz zingh camv oc. Ih hnoi meih mbuo yietc zungv dauh dauh aengx da'nqaang da'buangh nzunc yie dangc zanc guangv yiem naaiv YouTube. Ih hnoi naaiv se haiz longx hnyouv haic mbuo aengx da'nqaang daaih duqv buangh doic yiem naaiv. Meih mbuo dauh dauh ni se zengv yiem longx nyei saah? Yie yiem bung se daaih dauh dauh yiem longx nyei oc. Diuc diuc se daaih zengv yaauc camv nyei. Se mv deix sienx hnoi se maaih hnyouv liuz nor se daaih mangc jienv gong zoux, liuz nzuonx daaih yiem biauv dingh hitv kuonx, liuz caux mbuo nyei auv-jueiv caux mbuo hmuangv doic yiem biauv nziaauc, liuz daaih hnangv nor hnangv. Liuz ih hnoi naaiv yie oix aengx da'nqaang daaih naaiv gorngv deix waac hietv jienv naaiv bun taux yietc zungv mienh muoz camv. Benx zuqc mv diuc jauv naaiv se gorngv daaih naaiv se daaih hnoi-hnoi nyei jauv hnangv, liuz se daaih maaih lamh longc nyei, liuz mbuo yaac se daaih zuqc gorngv daaih hietv jienv naaiv. Dauh baav mienh wuov ninh mbuo yaac mv gaengh duqv haiz yaac se maaih, dauh baav mienh ninh mbuo haiz ninh mbuo hiuv duqv liuz yaac buatc daaih daaih mv benx hnyouv aengx muangx duqv nyei. Liuz nor laengz zingh camv oc. Ih hnoi meih mbuo daaih muangx yie liuz nor mv dungx guangc ziangh hoc daaih naaiv gorngv taux mbuo nyei jauv-louc oc. Liuz mbuo mienh camv dauh dauh lungh ndorm nyie daaih naaic, jiex ndaangc mbuo mv gaengh jiez sin naaic, mbuo daaih zuqc njipv jienv m'zing, manc-manc nyei nzomz jienv nzomz dauh, bueix jienv hnamv. Mbuo zuqc hnamv taux se wuov, mv ndorm naaiv mbuo nyie naaic se daaih weic laaix mbuo se aengx maaih wuonh qiex longx daaih ziangh yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo yaac se daaih horpc zuqc longx hnyouv bun mbuo ganh, se wuov mbuo naaic se aengx maaih maengc yiem naaiv ziangh lungh ndiev. Mbuo se mv gaengh dangx qiex benx zuqc mv norm hnoi naaiv mbuo se daaih weic wuonh qiex longx dingc aqv. Mbuo bueix m'njormh mbuo aengx haih nyie duqv nyei. Dauh baav mienh naaic ninh mbuo wuonh qiex aiv, ninh mbuo bueix m'njormh liuz ninh mbuo yaac mv jiez sin aqv. Liuz nor mbuo m'njormh liuz mbuo jiez sin naaic se daaih weic longx bun mbuo, se wuov mbuo naaic se aengx maaih maengc ziangh daaih yiem naaiv lungh ndiev. Liuz nor weic laaix mbuo maaih maengc ziangh yiem naaiv lungh ndiev daaih naaic, mbuo se daaih zuqc laengz zingh camv bun taux mbuo nyei domh mienh, se wuov ninh bun mbuo cuotv seix daaih, ninh dorh mbuo hlo daaih. Liuz nor mbuo yaac mv dungx la'kuqv domh mienh nyei en zingh. Liuz nor mbuo yaac se daaih zuqc laengz zingh camv bun taux mbuo nyei domh mienh. Laaix maaih ninh mbuo liuz se daaih maaih mbuo. Liuz nor mbuo se daaih horpc zuqc longx hnyouv jorm hnyouv, se wuov mbuo se maaih domh mienh yiem naaiv lungh ndiev nyei. Liuz yie se daaih hnangv naaiv gorngv, mbuo se daaih horpc zuqc longx hnyouv dingc aqv. Mbuo se maaih maengc ziangh yiem naaiv lungh ndiev. Benx zuqc ih jaax lungh ndiev naaiv se daaih longx haic yaauc haic, diuc diuc naaic se zengv yaauc camv haic aqv. Lungh ndiev yienc aqv, mv hnangv loz-hnoi aqv. Ih zanc nyei lungh ndiev naaic ganh nyungc haic aqv, ninh yienc daaih camv haic aqv. Wuov deix nyei se daaih maaih gong longx bun mbuo zoux, maaih horqc dorngh daaih bun mingh doqc sou guai lorz haaix. Mbuo zoux gong zornc bietv zuqv zinh nyaanh daaih maaiz biauv maaiz cie lorz haaix, maaiz lai-hnaangx lorz haaix, maaiz lui-houx longx nyei haaix daaih zuqv. Mbuo maaih nyaanh daaih maaiz lai-hnaangx nyanc caux doic mbiouh mbiouh nyei lorz haaix hnangv nor. Ziex diuc hnoi-hnoi benx daaih yiem mbuo nyei maengc yiem mbuo seix naaiv, mv gorngv houc ih jaax lungh ndiev naaiv se daaih weic longx dingc yaauc dingc aqv. Ninh loz-hnoi mienh naaic ninh mbuo mv haih duqv hnangv mbuo nor, ninh mbuo hnoi-hnoi naaic daaih zuqc faaux liangx mingh zoux liangx zoux ndeic lorz haaix, zoux gong-hniev, ndongc haaix nyei kouv yaac daaih zuqc jutv jienv jaiv hnangv naaic zoux, zuangx mbiauh zuangx maeqc lorz haaix, zuangx ndoih lorz haaix, daaih zoux gong-hniev hnangv. Liuz nor mbuo ih jaax mienh yiem naaiv lungh ndiev naaiv se daaih weic zengv maengc longx camv nyei. Mbuo mv zuqc zoux gong kouv hnangv loz-hnoi nor zoux liangx zoux ndeic aqv, mv baac zoux ih jaax nyei gong mv baac se daaih maaih kouv nyei. Gong naaic se ninh daaih maaih gong la'hlopv, gong-zueiz, gong-hniev lorz haaix, ninh nyei maaih deix yuoqv lorz haaix hoic mbuo ziex nyungc nyei. Liuz nor ih jaax nyei gong naaic kouv mv baac se ganh nyungc deix mv hnangv ninh loz-hnoi gong aqv. Ninh loz-hnoi naaic ninh mbuo goix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv lorz haaix. Mbuo ih jaax se daaih mv zuqc hnangv naaic zoux aqv, mv baac se daaih kouv nyei lorqc. Funx daaih naaic gong naaic mv baac daaih zengv kouv nyei, mv baac funx daaih naaic aengx gauh yaauc jiex ninh mbuo loz-hnoi wuov. Liuz nor mbuo yaac mv horpc zuqc wuov deix nyei faix hnyouv, mbuo mv horpc zuqc guaix, mbuo yaac mv horpc zuqc daaih beiv lorqc, mv baac mbuo daaih horpc zuqc bieqc hnyouv se wuov mbuo yaac se daaih duqv weih maengc longx benx zuqc mbuo yiem mv norm hnoi naaiv 2022 norm hnyangx naaiv, mbuo nyei lungh ndiev, mbuo nyei maengc nyei jauv naaic se daaih ganh nyungc aqv, se daaih hnangv nor. Liuz nor hnangv yie aengx gorngv daaih naaiv, deix nyei wuov mbuo ndorm-ndorm duqv jiez sin daaih naaic se daaih weic mbuo maengc longx, mbuo maaih maengc ziangh yiem naaiv lungh ndiev, mbuo aengx duqv ziangh hnoi yiem naaiv lungh ndiev oc. Liuz norm hnoi naaiv mbuo nyie daaih naaiv mbuo yaac se daaih zuqc wuov deix nyei daux gaux laengz zingh camv bun naaiv lungh ndiev seix zaangc, bun Tin-Hungh haaix dauh yaac se zeiz, bun wuov deix nyei wuov ong-taaix gux-taaix haaix dauh yaac se zeiz, se wuov mbuo naaic se daaih aengx maaih maengc ziangh yiem naaiv lungh ndiev benx zuqc wuov deix nyei wuov mbuo se maaih yiem yunh daaih yiem maengc ndaauv nyei. Liuz nor wuov deix nyei wuov mbuo yaac mv horpc zuqc zoux ciouv, mv horpc zuqc zoux maux, yaac mv zuqc zoux ki bun haaix dauh. Mbuo naaic daaih zuqc hnyouv longx nyei mienh, zoux hnyouv se daaih zoux yaauc hnangv, zoux haaix diuc yaac se daaih zoux longx bun mbuo, zoux longx bun dieh dauh. Da'faanh mbuo mv zoux dorngc hungh jaa, mv zoux dorngc bun haaix dauh, mbuo mv zoux dorngc bun mbuo ganh liuz naaic se daaih weic longx dingc aqv. Mbuo daaih hnoi-hnoi naaic daaih hnamv mbuo ganh camv nyei, hnamv mbuo hmuangv doic camv nyei, hnamv mbuo auv-jueiv camv nyei, hnamv mbuo domh mienh camv nyei, goux longx ninh mbuo. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv maaih ninh mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo se daaih horpc zuqc zipv ninh mbuo daaih ga'sie wuov. Mbuo ih zanc naaiv norm ziangh hoc naaiv mbuo duqv njien-youh naaic se daaih weic laaix mbuo maaih nzoih mbuo nyei domh mienh, mbuo maaih nzoih mbuo nyei hmuangv doic, mbuo maaih nzoih mbuo nyei auv-jueiv lorz haaix caux mbuo. Ndorm-ndorm muonz-muonz naaic mbuo zoux gong mingh haaix ndau zoux haaix nyungc yaac se zeiz se daaih maaih ninh mbuo daaih caux jienv mbuo, buatc jienv mbuo, hoqc jienv mbuo, goux jienv mbuo. Mbuo mv longx, ninh mbuo yaac goux mbuo. Mbuo kouv ga'naanh hnyouv, ninh mbuo yaac daaih korv-lienh mbuo, ninh mbuo aengx tengx mbuo caux jienv, ninh mbuo daaih hnamv mbuo fih hnangv, mbuo daaih hnamv ninh mbuo fih hnangv nyei. Mbuo yietc zungv lomh nzoih naaiv benx yietc norm ครอบครัว, benx norm family, benx hmuangv doic naaiv, mbuo daaih zuqc hnamv doic camv nyei. Haaix dauh zoux dorngc hnyouv mbuo yaac se daaih zuqc mv dungx hoic zuiz, mv dungx hnamv nqa'haav jiex, mv dungx maaih win. Mbuo daaih zuqc wuov nyei zipv ga'sie wuov. Haaix dauh yaac se zeiz yiem naaiv lungh ndiev naaiv daaih maaih zoux dorngc nyei. Haaix dauh zoux dorngc hnangv nor yaac se sueih binc. Mbuo daaih zuqc korv-lienh ninh mbuo ga'sie wuov ninh mbuo naaic wuov zoux dorngc mi'aqv. Liuz nor mbuo daaih zuqc maaih daaih hnamv ninh mbuo, tengx ninh mbuo nor hnangv. Liuz nor daaih hnangv yie gorngv nor lorqc, mbuo nyei maengc yaac se zeiz, haaix dauh nyei maengc yaac se zeiz cuotv seix daaih yiem naaiv lungh ndiev daaih mv maaih daaih gorngv ninh waaic. Mbuo daaih zuqc zoux longx nyei jauv hnangv. Wuov nyei da'faanh mbuo zoux longx naaic, mbuo daaih duqv longx aqv. Haaix diuc jauv mbuo eix duqv zuqc mbuo zoux naaic, mbuo gaav deix zoux aqv. Mv dungx guangc ziangh hoc mbuo zorqv daaih zoux aqv. Zoux yaac se daaih zoux taux ninh nyei buangv meih nyei banh zeic mingh, zoux buangv meih nyei hnyouv mingh hnangv nor naaic, taux norm hnoi naaic meih yaac daaih wuov yaac mv korv-fiqv aqv. Wuov benx zuqc wuov meih yaac zorqv ziangh hoc daaih zoux haaix diuc jauv dongh wuov meih eix duqv zuqc wuov. Hnoi-hnoi naaiv mbuo yaac se daaih zuqc mv dungx ndortv mbuo nyei hnyouv, mv dungx ndortv mbuo nyei qaqv, mv dungx ndortv mbuo ziangh hoc mingh zoux pli plaaix. Haaix diuc jauv mbuo mv eix duqv zuqc wuov, mbuo yaac simv nqoi, mv dungx mingh zoux, mv dungx mingh nyauv taux. Mbuo daaih zuqc ginv lorz buatc haaix diuc jauv-louc dongh wuov mbuo eix duqv zuqc camv wuov, zoux bun mbuo a'hneiv wuov, mbuo zoux diuc jauv hnangv. Aengx diuc jauv mbuo zoux daaih naaic, mbuo yaac mv dungx nzauh heix mienh camv gorngv mbuo. Mbuo daaih zuqc zoux ei mbuo nyei hnyouv horpc mbuo oix wuov. Dieh dauh ninh gorngv hnangv nor yaac se sueih binc. Mv diuc jauv naaiv se mv zeiz ninh mbuo nyei jauv, meih nyei jauv hnangv. Liuz nor meih daaih zuqc zoux ei meih nyei hnyouv meih oix wuov. Yaac se daaih hnangv nor lorqc, wuov nyei wuov ga'mienh camv gorngv mbuo yaac se sueih binc. Mbuo yaac zuqc mv dungx da'nyeic hnamv nqa'haav jiex liuz yaac mv dungx ba'laqc muangx gorngv nqemh ninh mbuo gorngv mbuo hnangv nor. Se gorngv mbuo nzauh heix mbuo mengh dauh waaic ninh mbuo gorngv mbuo nor, hnangv nor naaic mbuo yaac mv haih duqv njien-youh yiem aqv. Benx zuqc mbuo bun m'buoqv waac bieqc daaih nyauv jienv mbuo hnyouv, nyauv jienv mbuo nqorngv famv naaic zoux bun mbuo mv baengh orn liuz mbuo yaac mv haih mangc mbuo nyei maengc ziangh. Liuz nor mbuo se daaih zuqc zoux norm hoz deix, mv dungx ba'laqc mingh muangx ninh mbuo cung. Mbuo zuqc muangx mbuo ganh nyei hnyouv zoux ei mbuo oix wuov. Aeqv, ga'mienh gorngv naaic se daaih sueih binc ninh gorngv aqv. Mbuo yaac mv haih wuov deix nyei haih mingh wuov deix nyei gorngv la'nyauv ninh mbuo, mbuo yaac mv haih dingh ninh mbuo naaic ninh mbuo nyei nzuih, ninh gorngv haaix sueih binc ninh gorngv. Aeqv, da'faanh mbuo zoux longx liuz naaic mbuo yaac daaih mv maaih waaic liuz naaic ga'mienh ninh yaac daaih mv maaih waac daaih gorngv taux mbuo nyei jauv, ninh yaac mv maaih hnyouv daaih nzamc mbuo. Da'faanh mbuo goux longx mbuo ganh nyei buonv-sin hnangv, deix diuc naaic daaih longx jienv mingh yaauc jienv mingh. Ga'mienh camv yaac se zeiz haaix dauh ninh mbuo zoux longx naaic mbuo yaac mv maaih nzuih mingh gorngv ninh mbuo, mbuo se daaih wuov nyei wuov gorngv longx nyei bun ninh mbuo hnangv. Benx zuqc ninh mbuo mv maaih daaih gorngv zoux waaic nyei jauv, mbuo yaac mv maaih waaic daaih gorngv ninh mbuo daaih hnangv nor hnangv. Mbuo zoux hnangv nor ninh mbuo yaac daaih zoux hnangv nor. Mbuo yietc zungv lomh nzoih dauh dauh zoux longx naaic se daaih yaauc bun dauh dauh hnangv nor. Gorngv taux qiex jiez nyei jauv naaic yie yaac mv maaih win, yaac mv haih qiex jiez bun haaix dauh. Benx zuqc ninh mbuo naaic maaih ninh mbuo jauv-louc zoux, yie maaih nyei jauv-louc zoux, yie maaih nyei jauv yangh, yie maaih nyei jaa-sic goux. Hnoi-hnoi naaiv yie mv maaih ziangh hoc daaih mingh nyauv taux haaix dauh, mangc haaix dauh nyei sic hnangv nor. Yie daaih zorqv nyei ziangh hoc daaih gengh gorngv se wuov mangc dingc yie ganh hnangv. Yie daaih gengh se daaih maaih ziangh hoc daaih bun yie ganh hnangv, goux longx yie ganh hnangv nor. Dieh dauh ninh maaih hnyouv ninh mbuo qiemx zuqc mbuo mingh tengx ninh mbuo naaic, mbuo tengx ninh mbuo yaac duqv nyei lorqc. Mv baac mbuo ganh oix zuqc mangc sic samx sic, haaix diuc jauv wuov mbuo zoux duqv, mbuo daaih tengx ninh mbuo hnangv. Haaix diuc jauv mbuo zoux mv duqv naaic, mbuo daaih mbuox zaqc ninh mbuo gorngv se wuov, diuc jauv naaic, wuov norm ziangh hoc naaiv mbuo mv haih tengx ninh mbuo zoux mv duqv. Benx zuqc mbuo maaih jauv la'nyauv nyei, mbuo mv haih tengx mv duqv ninh mbuo. Mv zeiz nor diuc jauv naaic ba'laqc aqc haic, mbuo mv haih mingh tengx duqv ninh mbuo. Mv baac mbuo mv haih tengx qaqv, mv baac da'baav mbuo haih tengx za'eix la'haic hnangv nor yaac se maaih. Liuz mbuo zuqc gorngv longx nyei mbuox bun ninh mbuo liuz ninh hiuv aqv. Aeqv, mbuo yaac daaih fih hnangv nyei, da'faanh mbuo qiemx zuqc haaix dauh daaih tengx mbuo zoux hnyouv yaac se zeiz. Mbuo heuc taux ninh mbuo, ninh mbuo daaih tengx mv duqv mbuo naaic, mbuo yaac horpc zuqc bieqc hnyouv nyei. Ninh daaih tengx mv duqv mbuo naaic, weic laaix maaih deix jauv naaic benx daaih mv horpc ninh mbuo nyei qaqv, mv horpc zuqc ninh mbuo nyei wuov banh zeic, ninh mv haih tengx mv duqv mbuo yaac se maaih. Mv zeiz nor ninh mbuo mv kungx, ninh mbuo ziouc maaih ninh mbuo jauv-louc daaih nyauv jienv ninh mbuo, ninh mv haih tengx mbuo, mbuo horpc zuqc bieqc hnyouv nyei. Mv diuc jauv naaiv mbuo yaac zuqc mv dungx mauv gorngv ga'mienh camv haaix dauh oix zuqc tengx mbuo hnangv nor, haaix dauh qiemx mbuo, ninh oix zuqc daaih tengx mbuo hnangv nor, mbuo oix zuqc mv dungx mauv hnangv nor. Se gorngv mbuo yietv mauv hnangv nor liuz naaic, mbuo yaac mv duqv hnangv nor liuz naaic, mbuo nyei hnyouv naaic mun yaac mbuo dangx hnyouv wuov ga'sie wuov ga'mienh naaic ninh mv haih tengx mbuo. Mbuo wuov hnoi wuov mbuo duqv tengx ninh mbuo liuz, ih zanc ninh horpc zuqc daaih tengx mbuo, mbuo mv horpc zuqc funx hnangv nor. Mbuo zoux longx nyei jauv, fiou gong-daqv nyei jauv naaic, mbuo yaac mv horpc zuqc zoux daaih funx. Da'faanh meih yietv zorqv daaih funx liuz nor, daaih weih mv zeiz gong-daqv mi'aqv. Liuz nor mbuo ganh oix zuqc bieqc hnyouv norm dorngx. Mbuo zoux longx naaic se daaih oix zuqc zoux longx mingh ei mbuo nyei hnyouv mbuo oix wuov, mv dungx mauv gorngv wuov aengx haih maaih dieh dauh daaih haih zoux longx bun mbuo. Aeqv, longx nyei jauv naaic mbuo zoux hnangv haaix yaac duqv nyei, haaix zanc zoux, haaix norm hnoi zoux hnangv haaix yaac duqv nyei. Aeqv, da'faanh mbuo duqv zoux longx hnangv, mbuo daaih horpc zuqc wuov deix nyei longx hnyouv aqv. Mbuo horpc zuqc a'hneiv aqv. Gorngv se wuov mbuo naaic benx yietc dauh mienh longx mienh, mbuo maaih hnyouv daaih hnoi-hnoi mbuo zoux longx bun dieh dauh, aengx zoux longx bun mbuo ganh caux jienv. Aeqv, longx nyei jauv naaic mbuo duqv zoux mingh liuz naaic, mbuo yaac mv horpc zuqc saauv, mv horpc zuqc funx hnangv nor. Dieh hnoi gaax hingv maaih longx nyei jauv bieqc daaih mbuo nyei maengc yaac se daaih longx, mv maaih yaac mv benx hnyouv. Da'faanh mbuo duqv zoux longx hnangv, liuz corc maaih norm hnoi gong-daqv naaic ninh daaih haih guinh da'nqaang daaih lorz mbuo nyei. Laengz caux mbuo nyei hnyouv zoih, aengx caux mbuo nyei qaqv louc naaic, mv zeiz gorngv weic laaix yiem mbuo hingh liuz mbuo se duqv maaih deix qaqv hnangv nor. Mbuo nyei hnyouv zoih naaic se daaih yiem wuov deix nyei wuov mbuo zoux longx wuov. Da'faanh mbuo hnyouv longx mbuo zoux longx liuz naaic, mbuo a'hneiv liuz naaic, mbuo nyei hnyouv zoih hlo daaih. Taux norm ziangh hoc naaic mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo nyei nqorngv-famv naaic ndin nangh daaih zoux bun mbuo wuov deix nyei wuov haiz hnyouv henv, mbuo aengx oix zoux gauh camv jiex loz wuov hnangv nor. Mbuo yaac oix dieh dauh aengx zoux longx caux mbuo fih hnangv nyei. Hnangv nor liuz naaic mbuo yietc zungv lomh nzoih zoux longx liuz naaic, mbuo lomh nzoih duqv a'hneiv. Aeqv, mbuo nyei maengc jiex daaih naaic, haaix nyungc jauv yaac se zeiz benx daaih mv yaauc naaic, zoux bun mbuo kouv naaic, mbuo yaac oix zuqc mv dungx hnamv gauh haaix jiex, mbuo se daaih oix zuqc guangc nqoi. Mbuo yaac se mv haih da'nqaang norm hnoi mingh tiuv duqv jauv-louc benx daaih mv yaauc naaic jiex mi'aqv, bun ninh jiex liuz aqv. Mbuo mv horpc zuqc zorqv daaih hietv mbuo nyei hnyouv nyauv taux mbuo ih hnoi aqv. Liuz ih hnoi naaiv mbuo se daaih mangc jienv ih hnoi nyei jauv-louc zoux hnangv, benx zuqc ih hnoi naaiv jienv jiex, ih hnoi naaiv yaauc jiex, benx zuqc mbuo se maaih qiex ziangh yiem naaiv lungh ndiev. Dongh wuov zanc wuov jiex daaih naaic jauv-louc mv yaauc naaic se daaih weic laaix mbuo henv mbuo borngz jiex daaih daqc, mbuo gunv jiex daaih daqc, mbuo noic duqv jiex dongh wuov mbuo kouv ga'naanh nyei ziangh hoc wuov jiex daaih daqc. Liuz nor mbuo yaac oix zuqc guangc nqoi, mv dungx zorqv daaih wuov deix nyauv taux mbuo nyei nqorngv-famv aqv, nyauv taux mbuo hnyouv aqv. Norm hnoi naaiv mbuo se daaih mangc jienv mbuo jauv-louc zoux mingh. Mbuo oix zuqc tiuv mbuo nyei jauv-louc, tiuv mbuo nyei a'leiz daaih zoux daaih aengx gauh yaauc jiex loz wuov. Benx zuqc loz-hnoi wuov naaic ninh benx daaih mv yaauc naaic weic laaix mbuo mv haih tiuv. Norm hnoi naaiv mbuo haih tiuv daaih zoux bun mbuo yaauc naaic se daaih weic laaix mbuo nyei hnyouv henv. Mbuo doh duqv jiex daaih daqc dongh kouv ga'naanh nyei ziangh hoc naaic, yiem naaiv mingh nqa'haav hingv naaic mbuo yaac mv haih laengz suei aqv. Mbuo daaih wuov hingh hnangv, yiem naaiv mingh hingv naaic mbuo daaih hingh jienv mingh hnangv, yaac mv dungx laengz suei aqv. Se gorngv mbuo yaac laengz suei liuz nor, mbuo aengx ndortv da'nqaang mingh hnangv loz hnoi mbuo kouv wuov. Mbuo daaih duqv taux norm hnoi norm ziangh hoc naaiv se daaih weic laaix mbuo henv, mbuo hingh aqv. Liuz yiem naaiv mingh nqa'haav hingv naaic mbuo daaih aengx hingh jienv mingh hnangv. Se gorngv mbuo oix hingh jienv mingh nor, mbuo se daaih zuqc hnyouv henv, aengx borngz jienv mingh, mbuo mv nyormh suei. Zoux haaix nyungc mbuo yaac mv laengz suei. Zoux haaix nyungc yaac se sueih binc. Da'faanh mbuo oix hnangv mbuo yaac mv laengz suei. Zoux ziex nzunc yaac duqv nyei, zoux taux gaux, zoux taux a'hneiv, zoux taux buangv hnyouv hnangv nor laaix se zoux cuotv luangh fongc. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv, wuov deix nyei haaix dauh gorngv haaix nyungc njaaux haaix nyungc bun meih yaac se zeiz. Meih mingh hoqc dorngh fin-saeng njaaux meih ndongc haaix nyei guai hnangv nor yaac se zeiz. Da'faanh meih mv haih tengx meih ganh liuz naaic, maiv maaih dauh tengx duqv meih aqv. Meih daaih zuqc haih tengx duqv meih ganh. Hoqc guai daaih zorqv meih nyei qaqv mingh zoux cuotv banh zeic hnangv nor yaac se zeiz. Daaih zuqc yiem meih nyei hnyouv cuotv daaih. Meih oix zuqc jienv sin gorngv se wuov meih za'gengh zoux duqv nyei, meih za'gengh mv laengz suei, liuz meih se daaih zoux duqv cuotv. Haaix nyungc yaac se zeiz lorqc. Daaih hnangv yie gorngv nor, da'faanh meih mv tengx meih ganh liuz naaic, maiv maaih dauh haih tengx duqv meih aqv. Meih mingh lorz dieh dauh daaih tengx meih, dieh dauh buatc liuz gorngv se wuov meih naaic mv tengx meih ganh liuz, ninh mbuo yaac mv haih tengx meih. Da'yietv naaic se meih daaih zuqc tengx meih ganh. Meih zoux buangv meih nyei hnyouv, zoux buangv meih nyei banh zeic liuz, taux norm ziangh hoc naaic mv benx mv baac mv benx hnyouv. Ga'mienh camv ninh haaix dauh buatc meih liuz naaic, ninh mbuo ganh bieqc hnyouv nyei. Ninh mbuo bun diqv dien qaqv meih, aengx caux bun deix za'eix meih liuz naaic, daaih taux norm ziangh hoc naaic tengx jienv meih liuz, bou meih faaux daaih. Taux norm ziangh hoc naaic meih sienx meih ganh gorngv se wuov meih zoux duqv nyei nor, taux norm ziangh hoc naaic meih zoux duqv mi'aqv. Meih yietv zoux duqv daaih naaic, meih yaac se daaih a'hneiv aqv. Zien-zien naaic meih ganh zoux duqv nyei aqv, mv baac meih oix zuqc jouh mienh nyei bun diqv dien hnyouv zoih meih, daaih ceng jienv meih, tengx jienv meih liuz meih zoux duqv jiex. Mbuo mienh naaiv cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev naaiv daaih zuqc hnangv naaiv lorqc. Meih jouh yie jouh meih, mv jouh qaqv yaac se jouh wuov deix nyei wuov hnyouv zoih yaac daaih fih hnangv nyei. Ih hnoi naaiv yie se daaih longx hnyouv haic aengx da'nqaang daaih duqv buangh meih mbuo yietc zungv mienh muoz camv gorngv taux mv diuc jauv. Gorngv mingh gorngv daaih se daaih douz deix waac pan mingh puov nzuonx daaih dongh hnoi-hnoi haaix zanc se daaih dongh deix waac gorngv jiex mingh daaih nor hnangv. Mv baac dauh baav mienh ninh mbuo mv duqv buatc nyei loz video wuov liuz nor, ih hnoi ninh duqv buatc se daaih duqv hiuv gorngv se wuov yie jienv gorngv taux mv buoqv jauv nyei jauv-louc naaic se daaih gorngv daaih bun mbuo longx hnyouv a'hneiv bun mbuo ganh, hnamv mbuo ganh camv nyei, mangc jienv mbuo ganh nyei jaa-dingh goux, mangc jienv mbuo ganh nyei buonv-sin goux. Liuz hnangv nor liuz naaic, mbuo se daaih duqv njien-youh kuh yiem. Liuz nor ih hnoi naaiv yie longx hnyouv aengx da'gaang daaih buangh taux yietc zungv mienh muoz camv gorngv taux mbuo jauv oc. Meih mbuo ganh dorh mingh hnamv mangc gaax haaix diuc jauv yie gorngv daaih naaiv longc duqv zuqc se longc, longc mv zuqc yaac se daaih tov mienh muoz camv meih mbuo dauh dauh tengx guangc nqoi. Liuz nor dieh hnoi jaax hingv mbuo maaih ziangh hoc aengx da'gaang daaih buangh gorngv siang jiex. Ih hnoi naaiv se daaih gorngv nzengc mbuo naaiv, yaac se laengz zingh camv oc. Bye bye, yiem longx yietc zungv mienh muoz camv.